Puila nono nugwi ani khapang kha kobor chakha. Twma jani wngno tini wansuk maliya khao. O rangchak hamjakma de hin bono, o jadu hamjakmano hino bono. O rwchapmung ang belai khe chajago. Tang himale oro message bo mono sao je hamjakma de hin bono. Hwnkhe chwng bororok jesphano samung tangdi, hamjakma tongkha hwnkhe jekunu samung kha kwchangma tongthogo. Thank you, belai hambai. Puila jephuru ang rwchapmano chengo, ang aphuru mono uansugo je ani rwchapmungno bui haino laitwi tei khnaui yangtwi khnakha, yangtwi par abo ta khaito. Ani rwchapmung khnakha hwnkhe bui uansukto, o gan le khao nangkha. Music borokno kha kwchangri mano, music borokno kulumni tongthorwi mano, music borokno kabrwi mano. Hwnkhe ang music no aswkno hamjago. Khulumbai khe nongno haino hai lamsokpiro ani Kothok Podcast ni 40 episodes o. Tini chini o episodes ni narwai motom wngkha chini Kokborok rwchapmungni hapharni one of the best singer chini takhuk Manik Debbarma. Ao, norok jotono no bono sinio ang saimano. Haiphano tini chwng chini o episodes ni bisingtwi chini takhuk Manik no chwng teibo kaham khe sini mannai. Hwnkhe ang nongno koinai, norok paithak jora o episodes no naidi. Hwnkhe tei bisi kok sayawi. Let's start our podcast. Puilano chini khachuksa chini takhukno lamsogo ani podcast o, nwng bahai tong? Belai kheno hambai, chini brother no, nwng ano tini ringkha. Jotono no khulum yaphuru haino hai. Thank you so much. Belai kheno kaham tongo ang. Ang belai khatungjak tini. Hwnkhe brother no ang puilano sanai, nono to jotono sino. Chini hasteni phatarni borok nono sino. Haiphano ang nono haino hai koi phinai. Nwng chwngno teibo kaham khe nini sinimung chwngno khe sai rwdi brother. Hwnkhe, brother no belai hambai. O question bagwi ano kwbangma lukurok swngo je dara nini kami boro, nwng boro tong. Hwnkhe tini haino hai, o podcast ni bisingtwi ang sai rwsano norokno. Ani kami hwnkhe, Tingtang bo hwnjago, tei kaisa hwnkhe jeta kagoj potor swijakma hwnkhe Krishnamohan Kobrapara. Hwnkhe chini kami amchaini gana gini je wanjwi rok hwnkhe chwngno Kobrapara hwnkhe sinio ta. Hwnkhe norok saimankha na ani kami hwnkhe Lembuchhara, Krishnamohan Kobrapara, hai khe ba Tingtang. Hwnkhe bui ang kha kau khana khana borok no tei kaham khe sini mansinai. Brother no to ang tamo swngnai ang uansuk swmai tong, haiphano no swngwi sibano. Brother, nwng nini o khorang, aswk kwtwi khorang, nwng bahai khe mankha, bahai khe swnamkha nwng o khorang no? Na nwng sabono aboni srei rwnai, mane nwng Saimaya, abole nwng bujang twijak tongkha. Tamo khai ang puilano, God je saka tongnai, bono belai hambai. Tang himale ang rwchapmung rok swrwngjakya. Ang muchungo swrwngnani, haiphano ani kisa tabuk to jora mai wng tongkha. Tokon ang chai tongnai bwskango swrwngna bagwi. Hwnkhe omoni, totally credit eba khe o rohormani abo Kaitorno, so Kaitorno belai hambai. Ano norokni bwskango norok khorang twijakmani. Abo sreya suk only Kaitor, God simi se. Bo simi se saimansio. Belai kaham no saka brother. Khe brother, nini o journey ni ta, music ni hapharo, Kokborok music. Nwng puila je gan rwchapmani, aboni chwngno khe sai khna na, bahai khe wngkha jotono. Bahai khe gothogwi nwng gan swnamwi video khaikha, aboni kisa. Actually, ang chwrai class 8 ni simi no ang belai sok. Hwnkhe ang, nini chini para rogo jephuru program o ang thango. Haiphano babu song rok, langka rohorna naiya. Tang himale borokni kaisa imang tongmani. Je ani bwsa kaham khe pori, kaham khe porinai, mane kaisa doctor eba engineer wngnani. Phiyaba, lama bahaijani, bo bahaijani Kaitor khaitubuk saimaya. Hwnkhe ang chwrai ni simi ang kisa kaham khe porio. Hwnkhe ang class 11 o puila gan swikha. Abo hwnkhe aswk, viral wngliya. Hwnkhe abo hwnkhe O Rangchak, O Rangchak. Ang kisa handle khna mano. Sure, sure. O rangchak, o rangchak, nini yaktugo mathia naithokmani. Ani mokolo nwngba naithok timani. Bo hai, mane, aphuru ang puila swimani 11 o. Aboni yagulo ang 2008 o, as a puila ani mane public ni khunjuo thangmani abo khe Hamjakma Kaisa Berang. Omo hai khe ani kaisa rwchapmung ni journey start wngkha ta. School life ni simi ang gan le swikha. Ang sasi nani, ani mane brother ang nono puila nukma hwnkha khe gan rwchapmung Bwkha, Bwkha tei ang nono puila nugo ta. Haiphano ulo ang saimankha nini abo swkang kaisa movie o release wngkha gan, oro khe nwng nukjakya. Nayok, mane nayok nini gan rwchapkha. Abo hwnkhe Borok Muson channel rokni kaisa kwtal boni. O gan bo khna tongna haiphano. Aphuru khe nini mwkhang nukjakya. Aphuru chwng Parmita bai rwchaplaikha. Nini aphuru Tongtwi Chatwitwi hinwi. Ang 2016 o hwnkhe sinijakmani abo as a first time ang puila porda phaimani. Hwnkhe Bwkha ni Bwkha o rwchapmungno public rok ekdom hamjakha. Abo khe norok public rokno ang belai kheno ani khani khulumung yapharo. Tini suk jora norok ano hamjagwi tongo. Tei tini suk jora norok ano sojjo khai tongo. Ani mote khe o year o abono ono da mane best. 2016 o hit song, hit song no wngkha. Dui, tinta nokhorkha aphuru. Kaisa tongo Bwkha ni Bwkha, aboni yagulo back to back nini Naituk Tongma Se. Aboni yagulo tongo Nini Hamjakma bo. Chini Da Manoj bai Aisha khaimani. O jora mla na? A jora mangno abo, a kaitham no ano as a nokni bwskango tubu thini o. Tei ani tamo sanai fan rwchapmungni hapharo. Belai kheno mane nono dagar kha ta? Yes, dagar khana. Belai khnathok brother. Brother, nini mane in general ta, nwng music no bahai khe nahar, wngya khe nini music ni mantra bahai rok, nwng tamo uansugwi nwng nini o samung khaimani, aboni nini uansukma rok bahai. Music, mane nini philosophy tamo music? Actually, music no ang bui tamo se saimanya, tangkhe music kaisa life ni kaisa ani bagwi, kaisa tamo sanai belai kheno mane kaisa naithok kaisa journey hai ma tongo. Music borokno kha kwchangri mano, music borokno kulumni tongthorwi mano, music borokno kabrwi mano. Hwnkhe ang music no aswk kheno hamjago, phiyaba ang music le rwngjaya. Haiphano ang rwchapmungno hamjakma bagwi ang mono uansugo aphuru se puila jephuru ang rwchapmungno chengo, ang aphuru mono uansugo je ani rwchapmungno bui haino laitwi tei khnawi yangtwi khnakha yangtwi par abo ta khaithung. Ani rwchapmung khnakha hwnkhe bui uansukthung, o gan le khao nangkha. Abo khe ang chaitogo rwchapmungno bahai khe teibo naithok khai rubrwi man. So aboni main reason obono je chini chwng rwchapmungno haino just laitwi tei khna kwrwinai je borok phainai rwchapmung hapharo borok bo kisa kaham khe uansugwi nai rwchapmungno je hamjakmani bisingtwi lukuni bwskango barkhai belai chao ta. Brother, belai kaham khe sakha nang, ang hai swngo nai do, chini Kokborok rwchapmung abo bwswk kuchuk ma tong, bwswk kaham ma tong, wngya khe bini reach tabuk chini haste o, chini country o, wngya khe world o phano ta, nwng bahai uansuk brother? Bwswk kaham chini rwchapmung. Ang actually chini sana thangkhe chini rwchapmung belai se kwcham, chini Kokborok ni jadu koleja rok. Chini dangaima dangaipha song agini simino hugo thangkhe rwchapmung chwng khnao. Aboni reason no tabuk chini borok naidi, maximum chini Tiprasa rok khoroksa phano kaham kai swrwngjak kwrwi. Hai phano chini bisingo tongmani bagwi automatic abo nukjago. Hwnkhe rwchapmung tabuk chini Kokborokno represent khainai nwng se ang se. Tomono nwng joni uansuk tongo nini, oi chini Kokborok rwchapmung aswk hamya. But ang le uansugo chini Kokborok rwchapmung bo belai kheno khwnatogo. Tripura simi ya, Bangladesh, nini Australia, ang actually Bangladesh o ang waisa thangphuru concert thangphuru khoroksa bwrwi bo America porio. Bo aro tabuk bo aro tongwi America no. Bo phai ano kwbak phai Manik da nini gan chwng khna hwnwi. Hwnkhe ang tabuk bo ang bai chat rok khaio tobo tongo khoroksa bukhukjwk. Bo sao ang America tongtwtwi no gan khnao. That means chini Tripura hao simi chini rwchapmung tabuk mane choliya. Abo ang sana muchungo nini rwchapmung ba nini kokno, nini language no nwng se pisarnai. Tomono nwng jodi sak nai ang khe, nwng sak bai sak dam ri ang khe abo dam rwjakya. So ang khai ang nijini culture eba khe nijini rwchapmung kokthaino ang belai kheno respect bo rwno, tei buino bo sana muchungo je chini Kokborok bo kaisa rwchapmung tongo, music video tongo, jeta tabuk twrwk twrwk norok chwngno teibo hamjakmung bisingtwi phuardi. Omo hai khe ang sana muchung ta jotono. Hwnkhe ang brother ni question no tei manjui tei khe swngna muchung kha swngmung. Hwnkhe nwng bahai le ma tong brother je music ta, bwswk phan gwnang ma tong nang, bwswk powerful. Tamo le oro to chwng borok ni kun boundary chwng cross khai mano, language barrier cross khai mano, belief barrier bo cross khai mano, joto cross khai mano. Hwnkhe chwng chini culture no promote khai mano aboni through twi, chini language no. Hwnkhe nwng joto sum up khaiwi Nwng tamo uansuk chini music bwswk powerful? Music sana thangkhai music, ang chwrai rogo khnamani ba tabuk bui sabo salaio. Music ni kuno words kwrwi hinwi. Tobungno tini romdi, chini bukhuk Parmita ni kok sasino. Bini kaisa gan tongo Tulung Tulung. Correct. Abo chini ADC Production, chini bukhuk, borong gwnangjwk, Onima. Onima. Bo bono abono offer khaikha rwchapdi hinwi. A rwchapmung aswk popular wngkha. Kokborok ni hapharo a rwchapmung tabuk belai kheno joto thaino sano. Okay. Ga bagwi chini rwchapmung mane aswk phan tongo. Nini abo tamo sanai, sana thangkhai mane kun no boundary, kun boundary kwrwi. Correct. Ga bagwi rwchapmungo mane aswk phan tongo, jeta kuno ekta platform kwrwi. Correct. Karon rwchapmung ang chwrai simi kaisa gan khnamani, kaisa Hollywood ni gan. Chwng chwrai phuru kun bujiya. Correct. Othocho nainai di chwng a gan no khnao. Jemon tabuk kaisa recently, goni, nini Sri Lanka ni kaisa gan. Bwrwini. Mane ki magi hite. O rwchapmung rok sara world khnao. Correct. That means chini Kokborok bo ma haino, sabo siba emon din phaiba mano je chini Kokborok no bui chajagwi rwchapma mano. Kabono mane rwchapmung rok belai phan tong. Ang uansugo rwchapmung no mane light tei khe nai khe chao. Correct. Abo hai ta. Belai khnathok brother. Hingkhe jephru brother nwng saka ba rwchapmani Parmita song kok saka ba, hingkhe swngna muchung kha ta. Nwng tabuk joto bo singer bai nini duet song ta rwchapwi nwng aram, joto bai to nwng aram nangna. Haiphano bui bo singer bai nwng rwchap kha bui bisi accept khaikha. Actually, singer to jotono kaham, no doubt. Nini romni Bipasha Reang. Bo bai no jotono se bisi kwbang rwchapkha. Hingkhe abo tangwi rwchapkha ani favorite. Hingkhe lukurok bo chajago. Tai ani jara sponsor khainai borok bo sao Bipasha bai rwchapdi. Mane combination no kaham. Hingkhe abo yagulo ang Parmita ba, bini bo belai kaham, bo bai rwchapkha. Rumi Murasing, bo bai rwchapkha. Borok jotono jani jani juna belai best. Best. Haiphano public romantic o ano accept khaimani jotono se bisi hingkhe chini Bipasha Reang abo norok bo saimano. Correct. Jai luku nainai rok. Hingkhe abo bagwi Bipasha bai ani rwchapmung jotono se bisi Kaibosor kwbang. Wngkhana, kaibosor wngkhana. Totally, tabuk recently tei ekta tongkho, mane half century nani. 50 ta kanani. Already 49 ta chwng rwchappaikha. Hingkhe abo kha khe bo Kaitor chubakha hingkhe abo twrwk twrwk cross wngwi 100 phano wngthok ta. Abo hai ma tong ta. Brother, nini kisa ongkot maths thwngsi wngtha. Nwng tak jora tei koita gan, kaiboswk gan nwng record khaikha na? Tabuk upcoming rok bai hingkhe to totally 150 cross no wngkha. 150 cross wngkha, aboni bisingo nokhorjak to prai 90 theke 95 le nokhorjak tongo rwchapmung. Tei baki tabuk bebak phai tongo ta. Wansukna hingkhe bo aswk kom umoro nwng aswk achieve khaikha, aswk songs rwchapkha, mane big feat hai se brother nwng je achieve khaima ta. Abo bai nono congratulation. Thank you, belai hambai. Abo man Kaitor bo sijinai. Tang himala Kaitor riyasa nwng kun khaimaya. Correct. Abagwi chwng jora jora ang joto sanmo chwngo. Mane nwng je sanmani abo, nwng naising kha hwnkhe maya lengya. Phiyaba Kaitor no poito khainai, nwng sakno poito khai tong hwnkhe salsa nini doga wala kaham khaino phiyokjaknai hai se. Opportunity phainai. Belai khnathok brother, hwnkhe ang swngsiwa nono haino hai brother taisa. Nono to chwng nugo. Phatar hasteo thangwi bo nwng concert rok khaikha. Program rok khaikha ta. Khe tabuk jora tei nini best moment bo jaga rogo boro wngkha bahai rok aborok khe sai khna di brother. Best moment to ang chini Bangladesh o waisa last year thangphuru, 2023 o wngkha abo. Boni kaisa Boisu festival. Aro kaisa college ground tongo, ekdom borok bango. Je dino chwng thangkha, a dino, mane, aboni pore dino chini concert. Hingkhe chwng thangphuru watwi ba sukha Khagrachari o. Next day o khe sal hamwi thangkha ekdom. Sal hamwi borok aswkni kwbang, ani life o mono joto ni slai borok kwbang nugo. Tini ni slai phano bango. Haisi bango na? All Tiprasa aro phaibaio. Okay. Tar mane 30, 40,000? Ang absrok nai. Mane mat to toru motamuti. Okay. Mat kotor mano. Hingkhe borokni je charmani, kharmani ang tabuk sana muchungo. Borok aswkno maya gwnang. Ekdom kaham khe charuo. Hingkhe aboni yagulo naikolbo borok kaham khe naikol kha. Hingkhe aroni public rok aswkno mane Hamjago ta. Kaham. Chwng je jaga thango, arono chwngno ekdom kwbagwi lamsugo. Okay. Hingkhe abo ani best moment Bangladesh, Khagrachari. Nai tongkha borok. Nai norok tongmung nai tongkha, ang norokno belai hamjago. Tai norokno jora mankhai, norokbo chini desh o phaidi. Chwng norok swng maya phano, at least chwngbo chini bwkha bai hamjakgo lamsogo nangno. Belai khnathok. Chini borok je jokhon tongthang joto kha kaham hai sina brother. Chini borok le motamuti mane Tiprasa je bukung bara, boni kha belai kheno kha kwbar, kha kwchwng. Belai kheno kaham khe lamsogo. Hwnkhe haino yang swngpinai brother no, nwng to rwchapma hapharo tongo. Hwnkhe surely nini bo kebo role model rok tongkha na. Kemno swrwngwi nwng muchungwi. Hwnkhe sabo tong aborok sono khe sai khna da brother, nini role model sabo? Actually ang jotono mono sana muchungo, jibono ideology eba khe role model jibono change ta khaidi. Okay, yes. Je borok baksa ang nugo, mane jorani sate sate tini bo star hwnkhe bono pogwi tei khoroksa bo star hwnkhe bono phano chajak thango. Ani amtwi ani Tripura hwnkhe ani role model khoroknwi tongo. Okay. Ang borokni gan khwnawi no jeta kubui kok by heart sanai. Ani khoroksa hwnkhe Da Biswanath, bini gan Tripura o. Yes. Tei kaisa hwnkhe Da Milton. Ang borokno follow khaio. Borokni rwchapmung skill rok bahai khe rwchap borok, throwing bahai khai. So borok bai ang rwchapmung bo khaikha, onek swrwngmung mano. Abono karwi ani one of the best jotoni slai ang hamjak kukmani sara, mane ani life o. Abo wngkha Bollywood singer Sonu Nigam. Sonu Nigam. Bini rwchapmung rok, bini kokthai henderman rok belai kheno mane tamo sanai sak bikhung bwchao. Okay. Abo khe bono je borok follow khainai, mane bini rwchapmung no rwchapmung hapharo joto hai. Actually borokni thani onek kwbangma swrwngmung tongo. Kisa phano ma hwnkhe nwng abono nini life change khai mano. Borok khoroktham ani bagwi role model. Hwnkhe brother ang ta swngna muchungo hwnkhe, chwng saimano jotoni life o no, specially artist rokni life o, kaisa moment phaio, struggle kaisa jora tongo. Cholibo tongo ulo bo struggle. Haibo nini life o kha chwng saimano muchung, ta ang saimano muchung brother. Nini life o amtwi jora pha phaikha. Nwng kha thwikha wngya khe nwng tai thang maliya. Abo hai rok moment rok pha phaikha brother. Jodi tong kha khe kisa sai khna di brother. As a borok jotoni no omo hai moment rok phano phaio. Ani life o jotoni slai tough jora abo wngkha. Ang 2008 ni simi tang to rwchabo, baksa borok saimaya. But norok ano sinikha 2016 o. Hwnkhe o 2008 ni pore ang 12-13 bo ang rwchapmung no twi phaikha, rwchapmung bo rwchapkha. Hai phano ang kunu jaga phano break maya, kunu jaga phano ano ringnai kwrwi. Aphuru kintu mane chini Tripura o kwbangma singer no ekdom rise up wngwi tongo, borokni rwchapmung cholio. Hwnkhe ang naisingwi tongo ani khe buphuru wngnai hinwi. Ang ani life struggle ang mono khe sana muchungo. Mane ang mohai jora bo thangkha ani, ang gan rwchaptwi twi phano ang nini manwi phalkha, mwkhwtwng phalkha, nini ang berma rok phalkha. Ekdom difficult phase ta phuru. Yes, ekdom mane a jora o ang belai kheno ani bagwi tough. Hwnkhe ang mangso rok phalkha. Hwnkhe bui ano jephuru ani gan nokhorkha bwkha bwkha, ang aphuru phalwi tongo. Mane aboni gana gini phalwi aphuru bui ano hai nini gan nugo hwn sao. Aro jara ang bai jara mangso phalnai rok. Borok tabo phalwi tongo. Borok ano lok lok naisio. Hwnkhe tabuk ang a jora rokno sana thangkhe kisa mwnwi kothok hai phano mano. But jephuru jora kwlaio, aphuru borok belai kheno hard wngo. Ano aphuru ani logi song bo saka, "Boko nwng bo rwchabwi bo nini kunu sa income phaya. Borok to chana nangnai bwle." Hwnkhe ang bagwi ang aphuru as a part time hisabe khai tongmani. Hwnkhe rwchapmung ani bahan bisingo hapjak bo ang mane khibi maya. Hwnkhe aphuru ani logi song salo saka, rwchaptwi phano khai man bwla. Manwi rok phalnani kunu abo chikon borok kwrwi. Hwnkhe abo amo no sao. Mane nwng tongmungno kubui bwkha bai nini samungno hamjak hwnkhe salsa Kaitor naikolsa Kaitor no nai naikolo. Hwnkhe tini a je baksa borok phalwi tongnai rok, borok tini ano damani bahani gan khwnathokha, nini gan chwng naio hinwi sao. Borok ang malai khe khusi wngo borok bo. Hwnkhe ang bagwi mane ani jotoni slai tough moment a jora 2008 ni simi 16 jora. 17 ni simi khe motamuti ani kisa chais phaikha. Almost 6 years. Hwnkhe a jora belai kheno tough ani bagwi. Ang ta phano muitu ani mokol bwskang nugo, ang manwi phalma, ang ri rokbo phalkha. Hwnkhe ang bagwi life o je wngmani bebak kaham bai wngo. Hwnkhe tabuk to Kaitor ni rwma bai motamuti norokni hamjakmung tongma bagwi choli drop wngwi tongo. Hai phano ang uansugo, tabuk phano ani journey mane ono struggle life ono wngnai, borok swrwngmung thakya. Hwnkhe ani tabuk uansukmani teisa alada. Ang chini Tripura o tamo sini sinikha. Hai phano Kaitor jodi muchungkha hwnkhe, Ani jaga to kono kwrwi. Kaitor muchuk hangkai omo rwchapmung journey teisa chugui phano thangmano. Abagwi jotono no belai hambai. Norok aswk ano hamjakha. Tomo norok hamjakmung kwrwi hingkai tini ani mung kebo sini glak khamu. Belai kheno hambai norok jotono no. Hwnkhe chwng tabuk nukgo brother, chini Tripura o ta, doro music khainai rok. Tabuk joto artist no nukjago mwkhang. Singer wngthung, nayok nayika to nukjago no. Hwnkhe trend change wngkha, agi o to chwng singer rok nus nukya san thangkhe. Orchestra o thangkhe simi nugo. Nukya, nukya. Hwnkhe o change tangwi phaikha, plus nwng tamo nini uansukmung tamo, tabuk dino je branding, self branding ta kaisa artist ni life o bwswk important nwng ma tong? Important to belai se important. Tang himale kokon tongo. Nini, agi ang kaisa chwrai phuru khnamani, "Doi doi bal doi" hinwi. Ani doi kothok hinwi samani. Kaisa story ta story. Story abo hai. Hwnkhe nwng nini tabuk to social media jug. Nwng joran logi, ang taising saka joran logi kwrwngwi tongkha chao hinwi. Joran logi tabuk kwrwngwi tong nango. Nini rwchapmungno promote khainai abo nwngno ma khainai. Hwnkhe ang bagwi, as a singer rok, artist rok, sudu singer artist wngya, je o line o tongnai, jotono nukjak khaino chao. Ang uansugo tang himale abo kaisa platform nono sinimung rwnani. Hwnkhe ang bagwi ang uansugo abo kaham no hinwi ta. Belai khnathok brother, hwnkhe ang swngsinai tabuk kisa light question swngsi mano. Chwng to nini kwma khnakha, nini answer rok khnakha. Nono bui sip sino. Eba ang swngna muchung khe bisingo. Bisingo chini Da Manik sabo? Nwng nini kha bisingo nwng tamo hinwi sanai? Chwng to nono kwbangma babe interpret khaio. Manik singer, singer kaham, artist kaham. Actually Manik sabo? Abo to nwng sai mano. Abo chwngno khe sai khnai brother. Actual Manik no nwng bai khe nwng define khainai. Who is Manik? Ang kaisa kok muitu mano. Borok baksa o, mane, khoroksa borok samani kok, ang tabuk kaisa muitu mankha, 100 taka rang. Nwng jodi 100 taka no mochil kha hwnkhe, a 100 taka, jibon phano 100 taka abo, mochil bo nwng 100 taka hinwi wngala, bo nwng 100 taka hinwi. Hwnkhe Manik, who is Manik hwnkhe ang bono uansugo, ani o je mung sinijak tini o, kwbangma borokni yak tongo. Nini aro ani ama babuni borokni puila tongo. Aboni ani bai song yak tongo. Hwnkhe o Manik hinwi sinijakmani abo actually abo norok sano sinirwo je jara tini rwchapmung khnanai rok, rwchapmung hamjaknai rok. Hwnkhe ang le a Manik no, ang chwrai phuru je Manik tongmani ani tongmung chamung bebak a Manik no. Phiya ba, tini jodi no, sana thang khe o je sinimung abo tamo sanai rwchapmung bisingtwi phaikha. Hwnkhe tongmungno ang tini rwchapya hwnkhe ang a Manik no. Ang bagwi, jekunu borokni mungno kuchugo kajakmani eba khe bo chikon thangmani abo kunu matter ya. Main hwnkhe nini samung se matter. Correct. Nwng samung kaham khe tong hwnkhe nini bung le abo wng tongnai. Phiya ba extra kisa bui nuknai tamo hwnkhe nini samungo. Abagwi Manik ang sana thangkhe baksa borok sao, Manik tabuk khe change wng thangkha, Manik samai kok saya. Ang emon jaga phano kwrwi kho, mane je ani bondhu rok ang jodi sini tong hwnkhe, ang rwtharwi kok sayo. Khoroksa Jamatia, bo khoroksa chini, ang bini mung pogwi tongkha. Bo bai college o malaimani ang 14 bosor pore thango. Bini area o ang kwchang thango. Hwnkhe, ano to kwbangma borok sao, "Da Manik, Da Manik," hinwi. Phiya ba ang bo borok thangwi ang, "Hai, brother nwng bahai tong?" hwnwi sama sa, bo ano pogwi tongo bokhorok. Baksa ani dol rok to ano siniwi se phaio, "Manik bahai tong?" hwnwi. Phiya ba ang bono sini thangmani, ulo bo sao, "Hai, ang no pogwi tongkha le," hwnwi sao. Othocho ang aphuru concert khaina thango bong para. Okay. Hwnkhe bo ang bono jephuru ano sini ang thangkha, ang wanai thangkha, "Hai, ang aswk tongthogwi phaimani manle," hwnwi. Ulo bo aboni srapsa tongwi react khaio, "O," hwnwi sao. Hwnkhe abo hoito bo ano sini pogwi phano tongkha na. Khakchang rok mali. But college o jehetu chwng pori tongo, college bai tabukni jora to aswk pherlaiya. Correct. Sal phano ta. Ani face rok aswk, mane change wngya. Hwnkhe ang bagwi borokni sinimung, nini behavior, nini kok sama bai se, nini tongmung chamani change, abo tamo sanai joran logi phano nwng change wngna bantaya ta. Nini je amung, amung hai khe tongna. Abo khe ang joto sana muchungo, norok ano jibono kotor hai khe ta nungdi. Ang ekdom agini aje simple, abo haino simple tongna muchungo. Belai kaham khe sakha brother. Khe ang brother chini Kokborok music industry kisa reality rok khe check khelai salai brother. Kisa hard fact rok khe ang swngna muchungkha ta. Tabuk chwng nugo chini industry to kwbangma borok thango habo nokhoro o income source kisa nuhurya ta brother. As a career khe thangna ta. Aswk nuhu hoya. Hingke tabuk to change wngkha na. Nino question ang agi bo naikha. Da sakamo saka. Tongkhai B plan khaidi. Kaisa samsa brother norokni plan bo da tong romdi nokni artist rok mili rogo kaisa group khe phano kaisa songstha hai rok ta association. Actually, songstha tongkhai belai chao. Mane o problem no solve khaina bagwi te. Hingke sana thangkhe je kubui kon ma sanai da swkang bo saka phuru je tongkhai nwng rwchap twi phano music khai twi phano nwng B plan nangdi. B plan to belai se kaham. Hai phano nwng tomung no nini career no focus khe tongo, nwng uansugo, yes, ang bo baino chanai, ang bo baino ani career swnamnai hwnkhe maya kunu jinis kwrwi. Mane borokni uansukmung se kwrak na nango. Okay. Tamo nwng jon uansugo, "Ang mo odang no wngya," khe nwng ses wngnai. Ang ani career o sai khna se no, ang tini je norok ano samani Manik, ani je mung khumani, lama rok thangkhe o da Manik hwnmani. Actually, mung to abono, kintu ang samung alka tama buni se tini o hai khe buino. Hwnkhe ang puila phai phuru ang 2008 ni simi ang struggle khaimani. Oh. Ang buini band rogo thangwi ang koboi koi kha. Okay. Jora jora ang bwkha bo thwi thangkha. Ang 8 bosor naising kha. 2016 jora. Tobo ang gan continue khai tongo. Ebong ang aphuru uansukma tongo je ang salsa, salsa, salsa ani jora phainai. Ano Kaitor salsa khairokjak hinwi. Am bagwi jodi no nini by faith nini sak sakno poito tongkha khe, je kunu manwi khaidi nwng. Kaisa nwng tini dukan phano rwdi, kaisa nwng tini YouTube phano khaidi. Nono nini samung kaham kubui hwnkhe nono Kaitor nas naikolnai. Kisa jora nang ta. Jora nang kisa. Tamo khe nwng ma naisiknai. Kaitor nono bwswk jora twi nwng, mane kaisa samung tangthini bo to nwng hothat jak success wngya. Gam bagwi rwchapmung bai tamung dino mai chaimya abo hai kwrwi. Ang ani kok saisano, ang actually ani to tai kunu kwrwi. Okay. Ang concert khaio, ang rwchapmung compose khaio, ang recording khaio, tai ani YouTube bo tongo. Mane abo bai ani kunu mote ani bohok chador wngo. Correct. Hwnkhe abo bagwi borokno sana muchungo, nwng kubui bwkha bai je kunu manwi ba je kunu samung tang khe bo success wngnai, tai nono bo mane thwiyasak nono nini chana mairum ri thanai, pusi thanai. Belai khnathok, brother, belai khnathok. Haini ang habwi swngsiman, brother. Tabuk nwng sasing music ni kok rok sakha ba. Khe nwng chini haste o tak tak music director tong. Khe music director ni role le bwswk important, brother, kaisa gan swnam thani, kaisa gan no achai rw thani. Music director ni belai kheno kotor yak tongo. Ang Tripura o prai totally tin jona bai bisi sot jon se kam samung tangkha. Okay. First Damilton, bini music rok belai kheno chao. Taro Da Swkang. Da Swkang ni music bo belai kheno kaham, belai kheno music sense gwnang. Bo khoroksa full package kaisa kwrwng. Hwnkhe music director haino wngwi maya. Boni kaisa uansukmung belai kheno deeply borok habo. Correct. Rwchapmung buini khwnawi nai abo compose khai khwna tongnani. Correct. Abo dorsokni bwskango. Abo thwng tongmaya. Hwnkhe abo bagwi rwchapmung sadok thini music director belai kheno yak tongo. Hwnkhe aboni yagulo ang tei khoroksa samung tangkha nini, bobo khoroksa master se, nini Pintu Murasing. Okay. Bobo rwchapmung rok tangna rwngo music. Hwnkhe aboni yagulo tabuk recently ang kaj khai tongmani bo hwnkhe Bobotosh Jamatia. Bo belai kheno bini rwchapmung rok baksa bui khwna khwna khakchangma. Recently swkang kaisa nokhorkha Adung bai Pinaki khaimani. Okay, okay. So, ani langma hwnmani. Nini naithokma bo. Oh, nini naithokma. Hwnkhe abo, amo bagwi music director ni yak belai tongo. Belai khnathok brother. Hwnkhe haino ang swngmani brother tabuk nwng aswk jora sok paikha. Tabuk to kisa change wngkha. Sak sini jora rogo music swng naio, CD rok pai man naio. CD rok. Tabuk to social media ni jug phaikha. Tak nwng YouTube ni kok saka, Insta tongo, Facebook rok tongo. Hwnkhe even artist ni life bo ta tam change tu kha. Tak to norok no swng naina tak loge loge nai mano. He da na hwnkhe tabuk social media ni through. Hwnkhe tak artist specially nini phan ta life bai khe change wngkha. Abo phaimani pore technology phaima pore ta. Actually, agi hwnkhe to puila to tongmani nini CD, mane chini jora o. CD ni pore khe to nini tabuk social media wng thaka. Hwnkhe changing jora ni loge loge belai changing kha. Tabuk nini khoroksa as a artist nijino flatsa phunugwi mano, nijini sinimung flatsa rwi mano. Tobokno bini rwchapmung popular wng thaka, eba khe bini video popular wng thaka, bui bono dakti sino. Phiya ba chini chwng jephuru puila struggle khai phuru rogo, 2008 rogo, omo hai kwrwi. Hwnkhe aphuru rogo borokno sinani belai kheno tugo. Hwnkhe abagwi mane social media ni jug ba tabuk teisa advance teisa wngkha taigo. Belai khwnathok brother, hwnkhe nwng paithak digi o to brother, nwng nini fans no chajaknai, chini hasteni, Bangla hani, Assam ni, alka India ni region ni phanta, nwng bongno tamo kok kwcharnai brother? Ang mono sana muchungo, thaisingo nwng je samani, mane, borok musu tomungno success wngna hwnkhe, bo sudu ang singer wngkhe simi success, abo success ya. Nini jekunu samungo nwng bono focus narwkdi, target khaidi je ang mobaino ang phunuknai hinwi. Hwnkhe abo khe ani mono message tongnai je sakno chikon ta uansukdi, buino bo chikon ta khaidi. Nwng je samungo hamjago, a samungno focus rwnai ta hwnkhe success nini salsa sure wngnai 100%. Abo khe jekunu samung chikon kwrwi, tei mono sanai ang norokno, borokno hamjakdi, hamjakno pirdi, tai nini samung tangthini nwng buino ta kebengdi. Nwng buino kebengkha, that means nwng se kebengjak thanai. Correct, correct. Abo khe jani jani samung focus tongdi, success nwng 100% manai. Brother, thangte thangte nini paithakni kok, closing notes, nwng kisa chini naitongnai kwchardi. Mon sanai joto lukurokno, ano hamjak tongnai joto takhuk bukhukno. Swngcharni joto slai khakchangma mamani hwnkhe hamjakma, abo norokno sal brum brum rwi tongo. Sudu ano simi tamo rwdi, khoroksa tei khoroksa Tiprasarokno jani jani je gana gini tongnai, jotono hamjakdi. Tai nwng je samungno hamjago, bono focus rwdi. Hwnkhe success mana hwnkhe kisa dorjo narwkdi, tai suridi kwbang khai. Tangwi himano surimungo belai kheno phan tongo, tai nijini je samung, a samungno chikon ta uansukdi. Nwng jesa phano samung tangdi, bwkha bai tangdi, tai buini je baksa borok, je borok nono hamya sanairok, nwng borokno care ta khaidi. Hamya sanaino, hwnkhe phiyaba nwng borokno hamjakmani bisingtwi nini react khaidi. Hwnkhe salsa success jephuru nwng wngnai, aphuru borok bo nono hamjaknai. So guys, jotono koinai je hamjakmung pirdi, naisilungno hakchala tongdi. Thank you. Brother no belai khe belai khe hambai, ani bukhuk kokthai kwrwi khe nono hambai sanani, nono hambai janoknani, brother no belai khe belai khe hambai, tei nono best wishes. Nwng teibo kuchuk hapharo thangdi brother, nwng teibo sujuk nini opportunity teibo warthwng, abo ang naio, surio, brother no haino hai hambai. Thank you, nono bo, tai nono bo Kaitor belai kaham khai tongthung. Hambai, nongno paiphlaiya paiphlaiya hambai, norok paithak jora, chini episodes bai kwrwng tongmani bagwi. Ao, ang poito khlaio. Tini ni episodes naimani yagulo norok chini takhuk Manikno teibo kaham khe sini mankha na hwnwi. Hwnkhe abo hai kheno phainai hati barogo bo ang nong bagwi kwtal kaham kaham guest tubui phainai. Norok kaini tak phano ani channel bai kwrwng yakho hwnkhe norok consider khaidi subscribe khainani. Tai thangte thangte ang o kokno sanai, let's listen, learn and grow together. Amse kok sawino tini no episodes no orono mwthak siwano. Hambai.